Ok. Pueblo bon dia, kon ta, kon kos ta? Nos ei? Aleluya, gloria na Dios, nos te riba e gran dia di Señor awe meinta. Nos ta contento awe meinta ku nos ta den e kas di Señor awe meinta, pueblo? Aleluya. Ok. E tema ku mi ta bin kuné awe meinta ta bisa, Ata mi ta pará na porta, anto ki mi ta hasi? Mi ta bati na e porta. Bosan sa nos konosé diferente portanan, mi ta bin nombra un un par ku ta masha konosí ku nos konosé. Nos ta kuminsá ku e porta di e tèmpel, porta di e misa. Nos konosé tòg? Porta di hospital, santana, prizòn, e porta di hustisia, e porta di diskotèk, etsetera, etsetera. Nos konosé e porta na e pueblo? Sí òf nò? Nos a yega e bainan tambe tòg? Anto esun último ku mi a bisa ei, e ta mas famá den tur, bo sa? Santana. E ta kuadra? Nos tur a yega bai un rato bai bishita Santana. Pero ta yega un tempu ku tambe nos ta bai n'e porta ei. Berdad o falso? No sei. Mi ke pueblo mester lanta seshonan. Nos ta sirbi un Dios bibu, anto nos mester ta bibu awe meinta. Amen? Awe niun hende ta drumi ni kabisha. Amen. Nos a bini pa skucha e palabra di Dios pa nos haña e vitamina spiritualmente. E vitamina spiritual asina nos por krese spiritualmente. Bon? Ta bisa nos tambe ku Kristu Hesus ta para, anto mi a bini ku un foto aki, ku no mi konosé e foto for di mi ta chikina aki, e foto aki ta masha konosí den pueblo di Dios. Ma mira, nos ta mira e foto? Nos ta mira e bon? Foto ku Hesus ta para na e porta ta bati. Shon nan sa no? Un ta tur hende ta bon bini ora nan bati bo porta, tòg? Nos ta wes nos tende tòk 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 na porta, nos ta bula bo e porta pa hende drenta? Un ta tur hende por bini bo kas, tòg? Tin ta bisa, mm, esaki si no. Un ta bèrdat? Anto awendia tin video bo por mira fe trampá ken ta fe na porta e kurá. O no? Kosnan a kambia. Ten mi ten. Nos ta ta bisa bo ta wak dor di glas af un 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 buraku chiki asina bo ta lura asina e wata akin. Nos ta kòrda e tempu ei nos tempu ten nos ten. Pero wak e ten nos ten a pasa ki ben kos a bira moderno ku video kamera bo ta mira bo ta bai fe Kòrsou mes bo ta mira bo kas. Ana! Ok. Anto Kristu Hesus ta bati n'e porta awe meinta, pero e porta ta bisa porta di bo kurason. Anto si bo ta mira e foto ku mi a bin kuné, e foto ku mi a bin kuné e porta no tin man pafó. Dikon e porta no tin man pafó? Ken bo bisa mi? Ya mi ta papia mi so. Mi tene. Ami ta bisa asina aki, e ta bon bisa, goed zo, pero ami ta bisa basta ku bo ke. Bo sa sa dikon? Pasobra ora Kristu ta bati na e porta, e bati no, si bo ke bo ta lag'é drenta, si bo ke bo ta lag'é para ketu bai te ora e kansa e ta bira e ta bai bèk. No ta bèrdat? Por ehèmpel, mesora ku hende bati na bo porta, bo ta ei den, anto bo ta luri, bo ta wak e, anto bo ta bo ke sali e ta bati bati e ta bai tòg, anto bo ta den kas e ta luri sin sin e sa ku bo t'ei. No ta bèrdat? Anto tin bia tambe ta bini na bo porta e kas, ora esun kobradó bini tambe, bo ta bisa, ki bo ta bisa? Ki bo ta bisa? Ey, bo sa sa, nan tende na radio, nan tende un kos tambe, nan ta bisa, nan ta papia ku ta pasa na radio mas, e ta bisa, e mama bisa ken ta bini no BBC entei. E mucha ta bisa, mama ki mama di? Ki mama di? Mama bisa ken tei? Bien bek. Hesus ta bati n'e porta di nos kurason awe mainta. Ki tipo di kurason bo tin? Ki tipo? Un kurason suave? Un kurason di piedra? Un kurason negro, pretu, zwart? Un kurason sinsero? Un kurason humilde? Ki tipo di kurason nos tin awe mainta? Nos tin e kurason di Kristu Hesus? Pensa bo mes, no bisa mi. Bo mes sa bon bon ki tipo di kurason bo tin den bo kurpa. Anto Kristu e ta habri solamente pa esun ku tin un kurason. Anto nos ta wak aki rato ki tipo di kurason ku bo tin ku Kristu nunka por drenta aden, e ta keda afó. Ban komi ku e versikulonan. Lesadó ta ei? Sí, klaro. Ok, mi lesadó, mira aki, Noralina. Jufrou di skol, dosente. Pero bosan sa ku ami konosé Noralin for di ta chikitu, no? Amen? Ah, ok. Ke men ta wak m'a bini, m'a mira na, na, na aki na mi ta bisa maya sa ku Noralin. Heel lang geleden. Ta berdad Noralin? Ah, sí, berdad. Ok, Revelashon kapítulo 3, versíkulo 8. E ta papia di un porta aki ku bo ta bisa un porta ku ta abri ku niun hende no por ser'é. Sí, adelante. Revelashon kapítulo 3, 3, versíkulo versíkulo 8. 8. I e ta bisa, Mi konosé bo obranan. Mira, mi a pone bo dilanti un porta habrí ku ningun hende no por sera, pasobra bo tin poko poder i a warda mi, i a warda mi palabra i no a ninga mi nòmber. Amen. Ke mende e porta ku Kristu Hesus ta papia di dje, no? Nos porta ta habri sera, sea ta porta di kas, di bar, kua porta ke ta, ta habri sera. Pero ta yega un dia, un porta ku ta habri, anto niun hende no por sera, ta Kristu Hesus so pabia. Amen. Anto nos ta seka bai kas, ruman. Tempu ta mustra nos, tempu ta birando hot, kos ta birando serio, rapido e profesianan ta pasa. Pero bo tin ki drecha bo kurason ku Kristu. Te ainda tin tempu pa hasi esei. Si bo keda terko, keda asina ei, anto e ora ei, ora e porta habri pa bo drenta, e porta selestial habri, e porta di shelu habri, anto bo no ta drenta. Kada ken Depende ken of ke bo ta hasi, sea bo ta drenta den e porta ei of bo no ta drenta. Nos ta bai un versíkulo mas no, kaminda Kristu Hesus ta bisa no, Ami ta e porta, Kristu Hesus ta bisa. Ami ta e porta. Juan kapítulo dies versíkulo nuebe. Juan kapítulo dies versíkulo nuebe ta bisa. Sus a bisa, Ami ta e porta. Lesadó, adelante. Juan capítulo dies, versículo nuebe, i e ta bisa, Ami ta e porta. Si un hende drenta dor di mi, e ta sal, e lo ta salbá, i lo drenta i sali i haña yerba bèrdè. Teinan. Ke manera di Cristo ta bisa kinan ami ta e porta. Cristo a bini, pakiko Cristo a bin trobe? Pa bin salba nos. Salba ken? Nos. Esun ku a biba a su boluntat, esei ta bin buska. Pasobra Beibel ta bisa bo tin hopi ta yama, pero ta tiki esun ta skohi, no ta bèrdat? Hopi ta den su bos, pero bo ta obedesé? E nan no sa. Salmo 118, versíkulo 19 i 21. Akina ta papia di e portanan santu. Habri e portanan santunan. E ta papia den Salmo kapítulo 118, versíkulo 19 te 21. E ta papia kinan. Laga nos skucha ku atenshon ora lesadó ta lesa i asina ku nos por komprondé awe meinta Ki e Palabra di Dios ta zona awe mente den nos kurason i nos mente i oreanan. Adelante! Salmo 118, versíkulo 19. Te 21. Te 21. E ta bisa, Habri e portanan di hustisia pa mi, lo mi drenta dor di nan, lo mi duna gradisimentu na Señor. Esaki ta e porta di Señor, e hustunan lo drenta dor di dje. 21, Lo mi duna bo gradisimentu pasobra bo a kontestá mi i bo a bira mi salbashon. Amen. Nos a tende kila papia? Ke meni ki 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 kurason mester ta pueblo mi papia bon pa mi tende. Kon e kurasonnan mester ta ku nan por drenta dor di e porta ei bisa mi pueblo? Kinan ta? Esnan skucha bon to. Kinan mester ta? Shonang, bo mester ta hustu. Nos mester ta hustu. Nos mester ta sinsero. Nos mester tin e kurason di Kristu Hesus. Asina bo ta den e porta for no por drenta. Nos ta kòrda tambe e porta di arka di Noe? Nos ta kòrda e kaso? Hopi a wòrdu a prediká, pero nos sabi kaba e historia ta tiko por a drenta. Dikon? Pasobra Kristu mes a dal e porta sera. Anto ora Kristu a dal e porta sera, Noe por a bia tòg? Anto esun ku ta paden ta keda den, esun ku ta pafó a keda pafó, bo a keda buiten. Nos a komprendé? Anto e ora no ta tin salbashon. Pueblo, ta bai sosodé mesun kos atrobe. Anto nos sabe tambe bon bon, e mundu aki hopi ta keda sin drenta den e porta ei. Hopi ta bai buska e porta di divershon, goso, bailamentu, komementu, inmoralidat, etsetera, etsetera, matamentu, etsetera, etsetera. Nos ta bai na Marko. Anto, lokual ku Kristu Hesus ta bisa akinan ku esunnan ku tin nan, ku ta biba ku nan, òf ku ta den nan, ku bo ta karisiá, bo no ta lòt lòs, anto e ora ei tampoko bo no por bai ku Kristu. Pasobra nos sabi ku nos kurpo di tèmpel Spiritu Santu, nos a siña esei tòg? Si bo tin piká, diferente pikánan, anto bo sa bon bon Ku bo ta biba ki pikai, bo ta sigui den piká pa años i años, bo ta kere ku Kristu ta biba den bo kurason? Ki pregunta mi meinta? Hallo, no sei? No! Nunka, nunka, nooit van je leven, nunka bo bida, den por drenta den bo kurason. Ora bon, Cristo ta humilde, Cristo ta hustu i Cristo ta bon. El a bisa, E ta e porta. Ban ku mi Marko, kapítulo shete, versíkulo 21 te 23. Marko, den nos Nieuwe Testament, kapítulo shete, versíkulo 21 te 23. Tende bon ki lesadó ta lesa, skucha tur e kosnan Ku hendenan ta biba ku nan te ku dia djawe. Danki na Kristu Hesus ku nos a bira un personanan nobo ku nos a laga tur e kosnan nos a laga nan kon? Opzij! Zeker weten. Anto ora nos laga nan opzij no, no bin bek bin piki nan bin bek ku nan pone nan. Nos a komprendé? Lesadó, adelante! Markos kapítulo shete, versíkulo 21 te ku 23. E ta bisa, Pasobra for di paden, for di kurason di hende ta sali mal pensamentu, fornikashon, ladronisia, matamentu, adulterio, echonan di kudishi i maldat, tambe engaño, sensualidat, envidia, kalumnia, orguyo i bobedat. Tur e maldatnan aki ta sali for di paden i ta kontaminá hende. Ke men, pueblo, si bo a ripará ku bo a konta, te tin diestres punto aki den nan di pikánan ku te dia djawe ta wòrdu hasi. Un tempu por tabata den iglesia for di iglesia. Mi ta bay ku un hòmber den Beibel. E hòmber, nos ta kòrda e hòmber Hudas ku a kana ku Kristu Hesus? Nos ta kòrda el? E ta ta huntu kuné, el a mira tur kos, pero ma tòg tur e kosnan ku el a mira, ma tòg su kurason no ta ta huntu ku Kristu Hesus. Nos ta, bèrdat òf falsu? No sei? Ke meni ku otro palabra, pueblo, un ta tur ku bisa Señor, Señor, kiko? Sigui mi, ke ta bisa? Aha, un ta tur ku bisa Señor. Pasobra hopi mi konosé tambe, ku konosé Beibel van buiten lera, nos ta bisa. Buki profesianan, pero ma tòg ta keda biba den piká. Ke tal? Ke bo ta gaña? Nos ta kere bo bo gaña Kristu Hesus? Ken aki den bo bisa mi nan ta gaña Kristu Hesus? No lo limpa bo aba mi? Fiai bo wowo na un rato. No, niun hende isa man. Niun hende no Niemand? isa man. No. Oké, goed zo. Dus, alabá Dios awe meinta. Dios duna nos sabiduria. Pasobra nos lucha ta seke kaba, nos ta seke bai kas. Susesonan ta tuma lugá. Wak tur e kosnan ku ta sosodé, guera, forsanan natural natural ta pasa, bo desastre ta tuma lugá ketu bai. Anto nos ke keda riba planeta Tera aki? Amen ke keda? Ken si ta keda? No rin wak pa mi. No rin ken ken. Niun hende no sa man. Nia. Ok, bon. Ke me andi? Lokual ke puntonan ku lesadó a lesa awor ei, ke me andi ku nos tin un kos di drecha? Nos tur aki den, ku ami tambe den, sí, ku nos tin ku bai drecha, laga nos drecha purá. Bo sa dikon? Pasobra bo no sa ki ora la, la muerte ta bishitá bo. No sa esei? Nos niun sa ki ora e ta yega. Ora e yega no, e no ta importá ki bo ta, si posishon ku bo ta. Ora e yega ta bisa bo, Ban kai! Anto ora ei bo ta prepará. Ora Cristo bini pa bo bai biba kuné pa tur eternidat, ke tal? Nos sabi tambe, semper mi ta bisa esaki, despues Dios ta Dios mes. Nos ta sigui. Nos ta kòrda kinan tambe, nos ta kohe un hende mas den Beibel. Awor aki hoy mas ku e un homber pa nos no keda, ami semper ta gusta keda den balansa no. Anto mi ta kohe un un muhe, un muhe maldishoná den Beibel. Nos sa ken ta? Ken ta e muhe maldishoná den Beibel? Nos ta haña den do den Reinan. Nos ta kòrd'é? Ke be? Goed zo. E muhé ta malu mes wan. Bijbel ta bisa bo ku e muhé ta malu, malu mes, malu. Nos ta kòrda kon el a mata e profetanan? Ki kurason e muhé tin bo ta kere? Ki sort di kurason e muhé tin bo ta kere? Ablief? Un kurason pretu, un kurason yen di maldat, tòg? Anto bo sa ku den Kristu tin maldat. Anto si nos tambe ta den Kristu, nos tampoko tin maldat. Amen? Òf no? Ya mi ta ei kaba mi ta bai trobe un banda trobe. Mi ta bisa dos hòmber awor aki den purá, pens'é bon. Daniel i David, ki tipo di kurason nan tin? Daniel i David, ki tipo di kurason nan tin? Ablief, David. Dia la, dia, dia, na final, na final, na final, no na principio, na final. Daniel ku David, ku nan corazon ta? Ablief? Bali ye rápido shon, nos conoce historia. Daniel David, ku nan corazon ta? Un bon corazon, toch? Bo sa ki David a bisa? Bawa ku mi ki David a bisa. Salmo 151, versíkulo 10 te 12. Bo sa toka rico ki David a bisa? Un corazon limpi, un spiritu, un spiritu nobo, toch? Nos toka la? No bai David di antes, David bieu, e hòmber bieu. Dia nos a ta tempu den pasado. Nos ta ban wak Dios nos a wòrdu kambiá. Nansé di nobo! Maria de les ta bisa, Juan tres tres, Nos ta kòrda Nikodemo, un hòmber, un lider, ku sa e Beibel, nos sa historia kaba. El a bin ku Kristu Hesus, mi bisa, Kon mi hòmber bieu aki bo bole bai? Hesus di kuné, Di bèrdat, di bèrdat, mi ta bisa bo, bo mester nanse di nobo for bo ta mira Reino di shelu. Amèn? Anto akinan nos ta kòrda, despues tres aña, Ora ei Nikodemo a kombertí. Ban ku mi lesadó, no sei? Salmo 51, versíkulo 10 te 12. Adelante. Salmo 51, versíkulo 10 te ku 12. E ta bisa, Krea den mi un kurason limpi, o Dios, i renobá un spiritu rèkto den mi. No tira mi for di bo presensia, i no kita bo spiritu santu for di mi. 12, Duna mi atrobe e goso di bo salbashon, i sostené mi ku un spiritu boluntario. Amen. Amen. E tabata sona bon, no? Bo no sa e historia di David, no mester ripitié. Hopi kos e hòmber akí a hasi, pero pa Dios no ta importá kuantu kos bo a hasi no. Pa Dios e konai Dios ta veeg nan puta na un banda opzij. Bo sa ki ta pasa? Ki ta tristu? Hopi hende ta keda kòrda bo pasado ken bo ta ta ántes, no ta bèrdat? Nan ta keda mustra dede riba bo. No ta bèrdat? Anto bo ta bo ta mustra dede riba bo, anto esun di un mes bo ta wak bo ta surdo anto bo ta ciego. Berdad ta falso? Nos ta bisa bo ta piki pieu di otro anto bo mes ta tur na pieu. Of no? Pueblo bo ta ei? Kada ken wak nan mes, yuda otro, hasi orashon pa otro, tene man pa otro. Anto asina ku nos por yega huntu. Ban ku mi otro hòmber den Beibel. Nos ta kòrda Pedro? Nos ta kòrda Pedro ora motibu di evangelio. Nos ta kòrda e hòmber ei tambe Herodes. Herodes, típiko rason Herodes a tin. Ken bo bisa mi? Lié. Herodes, e rei grandi. Keda ta? Hey, pek donker ambo. Ambo? Nos mas sa historia di homber ki homber ki hasi. Mata e homber ki ta mata su, mata mata sa yu kasá ku kona ki peligroso e homber ki. Ha? Nos ta kòrda tampoco ke en kera en ta ta ke yu hende bira rei riba dje, pero ambo bobo un dia bo ta muri tòg. No ta bèrdat? Oké. Manera nos a bisa. Lesadó ta ei? Nos ta kla? Sí, nos ta ei. Mi bisa, no? No, a bisa ainda. Ah, bo santa bon, bo santa let op, ambo. Ah, bo santa lanta. Goed zo, mensen. Ok, nos ta ban Echonan Pedro kaminda ta den prizon. Mi ta bisa, Echonan, hoofdstuk, no, kapítulo diesdos, versíkulo diestres te diesseis. Nos a wak e parti, nos ta kòrda kaminda Herodes, kaminda ora nan a mata Hakobo, nan a keda den prizon. Anto nan a gusta lokual e pueblo a gosa. Bo san sa den bida no ora un kos ta pasa bo tin e ta gosa. Nan ta bisa ta bon drechi p'e ta bon aha uhum of no drechi p'e. Te me busk'e. Nos ta komprende mi kimen? Nos ta kòrda e kaso. Anto e dia ta fiesta anto ora ei e siguiente dianan anto Pedro mester wòrdu su kabes wòrdu kitá afó. Ku nos ta kòrda den prizòn el a wòrdu vigilá pa kuater bowaka. Nos ta kòrda? Na kadena etcetera ku nos sabi historia tambe ke angel a bini serka dje anto nos sa historia sa e kòrtiku ke el a sali pero e parti ku mas koge afó kaminda Pedro a sali for e prizòn anto Pedro ki Pedro ta hasi na e porta? E ta ta bati na e porta kòrda bon su tur su hendenan ku ta stim'é su ser keridonan ta ta kiko nan ta hasi p'e? Hasi orashon. Ora nan hasi orashon, ata Pedro a yega, Pedro ta bati na porta. Ke a pasa? E mucha muher Rodi nos ta bisa a bin wak na porta, el a wak Pedro, pero en bes bisa nan ta Pedro. Pero ki Pedro sigui hasi? Pedro a bai? No, el a keda bati. El a keda bati. Ora e mucha a bisa nan, ora e mucha a bisa ta Pedro, nan di nan ta Pedro, ta Pedro su spiritu. Kom nou, pakiko bo ta hasi orashon to? Pakiko bo ta hasi orashon? Pueblo, ora bo ta hasi orashon no kere lokual ku bo ta hasi orashon. Si bo no kere, ta pantomina bo ta hasi. Leu mas e kos ei. Ban ku mi. Lesa do, Echonan, kapítulo diesdos, versíkulo diestres te diesseis. E ta bisa, Echonan kapítulo diesdos, diestres, I ora ku el a bati na porta di pafó, un sirbiente ku yama Rode a bin wak ken ta einan. I ora ku el a rekonosé bos di Pedro, di alegria e no a habri e porta di pafó, ma a kore bai paden i a anunsiá ku Pedro tabata pará na porta. I nan a bis'é, Bo kabes no ta bon. Ma el a keda insistí ku ta asina, i nan a keda bisa, Ta su angel. Dieseis ta bisa, I Pedro a sigui bati, i ora nan a habri e porta, nan a mir'é i a keda asombrá. Nos a tende? Anto motibu di Cristo Hesus e orashon a wòrdu skuchá. Pa medio di Cristo Hesus nos tambe. Apesar hopi kos a pasa ku nos, habri nos kurason pa Kristu Hesus drenta. Tempu ta difísil, tempu ta trabahoso, hopi kos mester pasa no komo kristiano bo bida no ta fásil. Ke meni, mas serka Dios ta, mas spiritual bo ta, mas sota ku gòlpi bo ta haña. Pero den Kristu Hesus nos ta fuerte, i nos ta keda fuerte den Kristu Hesus. So Kristu Hesus ta yuda nos kada, sostene nos kada unu. Pero busk'é, entregá bo bida den man di Kristu Hesus. Al fin i al kabo pa nos haña bida eterna. Ki mi pueblo di sa mementá? Nos ta bai mas un versíkulo mas tambe ku nos konosé. Nos ta kòrda Ezekiel tambe. Nos ta kòrda Ezekiel? Ezekiel e ta bisa bo, nos ta kita e kurason di kiko? E kurason di piedra òf e kurason di baksteen? Nos ta pone opzij, anto nos ta pone, ki kurason nos ta pone? Un kurason di, bo sa bo wak ku mi? Ezekiel kapítulo die, no, diesun, elf, diesun, diesnuebe, versíkulo diesnuebe pa te binti. Si? Ezekiel, Ezekiel kapítulo kapítulo diesun, diesun, versíkulo diesnuebe i binti. i e ta bisa. Skucha bon, pueblo. I lo mi duna nan un kurason i pone un spiritu nobo den nan, i lo mi saka e kurason di piedra for di nan karni i duna nan un kurason di karni, pa nan kana den mi statutonan i warda mi ordenansanan i kumpli ku nan. E ora ei nan lo ta mi pueblo i ami lo ta nan Dios. Amen! Nos a tende? Ke men di warda Dios su leinan. Warda testimonio di Cristo Hesus, pueblo, i tambe warda e dies mandamentunan. Pa bo ta e pueblo di Dios, bo mester warda tur e dies mandamentunan. No warda esun ku bo kier. Warda tur, pasobra nan tur ta den un kadena nan ta. Nos por haña esei den Éxodo kapítulo 20. E dies mandamentunan, nan ta vigor te dia djawe pa nos, sí òf nò, pueblo? Ken ta bisa sí? Ken ta bisa nò? Amo a yega tende kon ei ta pa hudiunan ta, no ta pa nos. Bèrdat òf falsu? E ta falsu? Kon bo sa? Nami un tep den Bijbel pa mi sa ku bo ta papia bèrdat. Nami un versíkulo den Bijbel. Ken bo ta bisa mi? Ablief? Bijbel ta bisa, Si bo ta stima mi, warda mi mandamentunan. Ate. Kòrda bon, dia Dios a krea e mundu no, ora el a pone a traha e mundu, ora el a bisa e sabat so tin nòmber, no, el a santifik'é, no ta bèrdat? E dia ei ta tin hende riba mundu? Ta tin hende riba mundu pueblo? No, no tin hende riba mundu tòg. Anto kon bo ta bisa mi shonnan bosan ta soy koe loko, bosan ta kuenta saba saba, saba saba koe ta pa hudiu. Gekheid mensen. No laga yu hende gaña nos, no laga yu hende koe nos kabes abou. E dies mandamentu nan ta na figor te dia djawe. Amen? E dies mandamentu nan ta bon, nan ta santu. Un ta bèrdat? E ta bon pa nos kada unu. Ora bo e dies mandamentu tambe ta pará skibí e sábado, tòg? Versíkulo ocho te diesun. Nos ta kòrda? Dushi no ku nos bin huntu, asina nos adorá Dios, nos a sintá den e iglesia dushi, bunita, ku hendenan dushi, ku hendenan alegre kinan, ta bèrdat? Hòmber i muhénan chikitinnan ku nos a bin alabá nos Dios awe meintu, awe mein den spiritu di bèrdat. En ta dushi pueblo? Nos tan sigui bini, no ke si bini. Sigui bini. No buska excuse. Bini serka Señor. Kòrda bon, Señor a duna nos seis dia pa nos hasi tur kos. El a duna nos un par di ora òf un dia p'e. Kiko nos a skohe? Dios a fende? Dikon bo ta skohe Dios? Dikon bo ta skohe Dios? Skohe hende no. Ablief, papia ku mi pueblo. Dios ta creador. Dios ta dabo deseo di bida. Ken pona bo deseo di bida pa bo biba? Ken? Ken? Bo mama, bo tata, bo doño trabou? Gobierno? No, toch? Juist. Romano, 5 minuten. Oké, mi te bai sera. Alabá Dios awe meinta. Ku Dios ta lanta nos awe. Ku bo ta henter e mundu aki riba un weeskaal, nos tur ta nada mas ku un rosea. Ora bo pera rosea, wayap! Dag! Nan ta pone un ratu den vries un ratu. Despues nan ta ban pas como e kijk bin wak, anto ayo! No asina ta bai? No ta bai otro wana? Nos ta bai ultimo. Bo sa sa? Joel ta papia ku nos awe meinta, no? Joel kapitulo 3. Nos ta bai wak awor aki. Lesador, prepara pa mi Revelashon 21, 8. Si nos ta bisa kuné. Sa sa ku Joel nos sa ku tin un kandela ta warda nos kada un na fin dje mundu aki? Ken no sa? Tin un kade un kandela teribel ta bai tuma lugá riba planeta Tera. E ta pará skibí, Niun hende por stòp e, niun hende por kambi'é. Bo sa ku Malaguías tambe ta bisa bo esei? Ke ta bisa bo tin un kandela ta keda, ni rais no ta keda. Pa bo keda liber di e kandela ei, bo tin ki entregá bo kurason na Kristu Hesus. Na Kristu Hesus, ora e kandela ei bini, e kandela no kima bo. E bo ta wòrdu protehá dor bo apseptá di bèrdat, di bèrdat, di bèrdat, bo apseptá Kristu Hesus di bèrdat den bo bida. Bo ta berdadero disipelnan di Kristu Hesus. Lesadó, 21 acht, no sei? Pa mi terminá. Revelashon kapítulo 21, versíkulo 8, I e ta bisa, Ma e kobardenan, e inkrédulonan, e abominabelnan, i e matadónan, e fornikadónan, e hasidónan di brua, e adoradónan di dios falsu, i tur gañadó, nan parti lo ta den e lago ku ta kima ku kandela i suavel, kual ta e di dos morto. Amen. Nos a tende? Ku bon Dios por bendishoná nos i asina ku nos por drecha nos bida, drecha nos kurason i asina ora Kristu bini, asina ku nos por bai bai biba kuné pa tur eternidat. Mi ta spera ku tur hende lo skohe pa Kristu Hesus awe meinta. Danki. Dios bendiciona nos cada uno y laga e Spiritu di Dios ba riba nos cada uno keda hunto keda cu nos pa semper y trece nos un otro ocasion trobe. Danki Cristo Jesus. Anto e pueblo ta bisa.